Ég ætlaði að tala um fornleifafræði og svolítið um sjálfa mig hér, eins og Kristín sagði, en svona kannski rauður þráðurinn er þarna svona ægivald hins viðtekna sem að, já, í mínu erindi sem að Gauti mitt kom inn á. En já, eins og Kristín sagði þá heitir erindi mitt sittlítið að hverju. Síðastliðið sumar fór ég í ferðalag landið. Áður en ég lagði af stað, setti ég og samferðamenn mínir okkur tvö markmið sem urðu leið eins konar þemu ferðarinnar. Fyrra markmiðið var að heimsækja sem flest setur og sjálfsprottin, ef að sjálfsprottið til, sjálfsprottin einkasöfn á leiðinni og hið síðara var að borða eingöngu á kaffihúsum og matsölustöðum á sveitabæjum eða inni í þorpum landsins. Ef engin slíkur staður fannst var nesti dregið fram og snætt út í náttúrunni. Algjört bann var sett við því við það að skoða hinn sökölluðu meginsöfn landsins og einnig að stoppa á keðju matsölustöðunum sem hafa raðað sér við þjóðveginn allt í kringum landið og jafnvel út á útnára þess. Ég hefði að öðrum kosti bara getið setið heima en farið og borðað nokkru sinnum á enn einum í Ártúnsbrekkunni og ef til vill líka á stöðin í Öskjuhlíð til tilbreytingar og skoðað Íslandssöguna, stórsöguna frá landnámi til nútíma, A til Ö, með einni heimsókn á Þjóðminjasafnið. Klárað málið að hans að þurfa að hossast landið í endalausu vegriki innan jarmandi rollur og sparað leið umtalsverðan bensínkostnað. Ég velti því einmitt fyrir mér á meðan ég óka eftir krókóttum vegum landsins af hverju ég hefði sett mér þessi markmið og hvað þau ætti eiginlega þýða. Var það þessi ættinga þrjóska sem ég hef svo oft verið mynd á? Þrjóska gagnvart hverju þá? Og þegar ég sagði frá ferðina á Þjóðminjasafninu, það sem ég að vinna, var ég spurð, hvað? Ertu svona mikil hverulagt? Já, sennilega, en ég held að þetta stafi einnig var áhuga mínum á að kafa sífellt og í grasrót samfélagsins og hverstasmenninguna. Lesa neðamálsgreinarnar í stórsögunni frekar meginmálið. Markmið ferðarinnar var sumsé að komast nær raunverulegri menningu og iðju landsmanna, atbeini grasrótarinnar. Ferðalagið varð eins konar útsýnisferð hverstasmenningu landsins. Og eftir nánari umhugsun þá áttaði ég mig á að þessar áherslur og markmið eru einmitt sem síendurtekið stef í verkum mínum og rannsóknum. Áhugi á því að skoða samfélagið og söguna neðan frá en ekki ofan. Þetta er sem sé einsögufræðin sem margir telja fjallum eina litla sögu hverju sinni, en það gera þau ekki endilega, heldur fjalla þau jafntuðið smáa í samfélaginu en ekki síst til síendurtekna, hverstagslega, sem getur verið svo stórt. Þótt vissulega hafi dregið úr þrótti póstmódernismans undanfarin ár, þá hafa póstmódernistíski fræðimenn sem betur fyrir ekki treyst á því að benda á áhrif fræðimannsins sjálfs á verk sín og hversu lítið rými er gjarnan í stórsögunni fyrir annað en hið staðlaða og opinbera. Að bakgrunnur og sífellt mótandi umhverfi fræðimannsins skipti svo miklu í vali hans á viðfangsefni við rannsóknir en einnig áherslum við að nálgast þau. Að hugleg afstaða fræðimannsins blandist alltaf inn í fræðaskrif hans. Stórsagan sætti nefnilega ekki gagnrýni fyrir en fræðin eruð opnari almenningi, almúanum, á síðasta fjórðungi nýliðnar aldar. Þetta hefur ekki síst birst í umræðunum skortin á konum í stórsögunni, sem er jú talin staf af skorti af konum í fræðunum. Að of fáar konur stundir rannsóknir og að þess vegna séu þær og sjóna með þeirra líka fjarverandi í sögunni. Að þær séu það sem fræðimenn á borð við Sæt og Spívak hafa kallað söfn alltern, gerendur án atbeinis í gangverki samfélagsins. Það sama má segja sjúka fatlað á hvers konar aðra birtingamyndi manneskunar en hinna einu sönnu og eftirsóknarverðu. Það erfitt að finna henni stað á spjöldum stórsögunar. Og þegar það gerist, þá óhefbundnu manneskinu gjarnan þröngvaðinn í staðlaðar ímyndir sem eiga sér enga stóðir umveruleikanum eða byggja á óskhyggju, til dæmis konur sem eru skilgreindar sem frumkvöðlar eða frávíkjandi í veröld karla. Sumar hafa vísu verið svo hefnar að rata þangað inn sem konurnar á baku tjöldi. Eða hinni sjúku fötluðu eða dökku að hörund sem komust til æðstu metorða fyrir það að vera bara samt nokkuð klárir, merkilegt nóg. Fræðin
ná þannig gjarnan mest megnist til hins staðlega opinbera á kostnaðin smáa og hversdagslega. Nú, gott og vel, þá ætla ég koma aftur að bakgrunni mínum, en ég ólst upp í sveit þegar kaupfélagin réðu það ríkjum. Þau réðu því að sveitabæi landsins fengu sinn einkennislit, hvít hús með rauðum þökum. Og að við, sveitakrakkarnir, gengum í duffinskallarbuxum og heklúlpum. Peningarnir fyrir lömbin okkar og ullina voru geymdir í kaupfélaginu. Þar fékkst allt sem vantaði. Og ef það var ekki til, þá vantaði það ekki. Ég átti erfitt með að una þessu. Vildi ekki skera mig út fyrir sveitalegum klæðinar þegar ég var send í heimavistaskóla á 16. ári. Ég fór því á fund kaupfélagsstjórans og óskaði eftir að taka minn peningútareikningi mínu til þess að kaupa mér föt í tískubúðin í þorpinu. En ó nei, hann varð ekki við beiðni minni og sagði mér að vera nóg af fínum fötum til í kaupfélaginu. Þar væri allt til. Og ef þetta gafst ég ekki upp, ættinga þrjóskan sko, heldur ákvað ég að sauma með föt upp úr gömlum fötum sem að sjálfsögðu voru keypt í kaupfélaginu löngu áður. Ég var því glöð og ánað og full sjálfstraust þegar ég mætti í skólanum haustið. Enda þótt ég viðurkenna það vissulega að mér hafi verið talsvert brugðið þegar rennt var í hlaði heimavistina á bláum hægfara landróarjeppa að þar blosti við annar og framandi veruleiki en ég þekkt úr sveitinni. Í skólan voru líka mættir jafnaldar mínir af höfuborgarsvæðinu, íklæddir leðurjökkum með móvikanaklippingu og hundálum hálsin. En vorið fór allir heim aftur og ég sjálf í fötunum sem ég saumaði en líka í leðurjakka með móvikanarönd og hundálum hálsin. Og þetta var einmitt svona, því ég vön því sem fórlega frængur að vera með slætsmyndi þá langaði mig einmitt að sína eina mynda mér þessu til sönnunar en ég ákvaði að sleppa því. En ég teka fram að ég kvipti ekki jakkan fyrir fermingarilvatnið eins og sumir gerði, heldur safnaði ég fyrir honum með því að klippa móvikanaröndur og aðra. Ég var sem sagt samdauna því samfélagi sem bjó í, sem sagt er. Þetta ferli væri hins vegar skilgreint í fræðunum í dag sem gott dæmum samblöndun eða bræðing, svo kallað hybridization. Að öll þróun og breytingar eigi sér stað vegna hugmyndafræðilegra samblöndunar sem birtu síðan í efnismenningunni og ekki endilega vegna fyrirskipana frá ríkjandi yfirvöldum. Grasrótin getur þess vegna ekki síður verið því virka breytinga í samfélaginu, að mínu mati. Hún getur í mínum huga haft atbeini. Þó að dæmi hér að framan snúist áhrifagjarnan unglingi heimavistaskóla, þá það þannig að öll samskipti fela í sér samblöndun, alltaf. Ekkert í raun upprunalegt. Heldur allt eftirlíking af einhverju öðru. Efnismenningin sem afurð viðþorfa og gildismats þannig ætið eins konar ómur af veruleika sem byggir á meðvituðu og ómeðvituðu samkomulagi sköpun bræðings og nýjum og gömlum hugmyndum. Hún verður ekki til úr ekki neinu, hvorki nú eða í fornöld. En á hugmyndum bræðinga hafa fornlega rannsóknir mínar meðal annars byggst. En kenningar bræðing, hybrids eða hybridization, eru sem þekkt sprottnar úr smiðju síðnýlendu stefnu, sem í grunninn hafnar tvípóla samskiptum nýlendu herra og nýlendu búa, húsbónda og þræla, og því að líta svo á að eitt síður yfirtaki annan þegar tveir ólíkir síður að samfélag mætast. Ferlið því sívarandi og breytingarnar þar taka aldrei á sig endalegt form. Homi Bhabha, einn af helstu kennismiðum nýlendustefnunar, sem þið þekkið örugglega mörg, notaði í verkum sínum dæmum það þegar Bretar gerðu innlanda nýlendu sinni árið 1856, að þá hafi nýjir og blandaðir síðir orðið til. Enda þótt Indverjar sem nýlenduþjóð hafi verið kvattir til þess að tilenga sér breska síð og menningu nýlenduherrana. Bhabha bendi jafnframt á að breskir síðir á Indlandi hafi nefnilega heldur ekki verið einsleitir og óbreytanlegir, vegna þess að þeir voru líka eins konar afurð nýlenduferlisins. Að samblöndunin hafi öðru fremur orðið til þess að búa til einhvers konar englishness meðal Bretana sem þeir þekktu varla sjálfir. Þá tóku Bretar ekki síður upp síði sem flokka má sem indverska. Nú félagsleg blöndun getur þess að allt eins skilað af sér nýjum breyttum síðum eða venjum sem ekki er að rekja til eins ákveðins uppruna heldur margra.
Hybrid áhrif eru sjaldnast róttæk eða umbyltandi, ég heldur byggja þeir fremur á sífeldum og smáeilum breytingum eða jafnvel brestum í hinu félagslega netverki samfélaga og eiga sér allt einn stað í hversteinum og grasrótinni en sem skipin á ofan. Því þegar öll á botnin kvolt er ljóst að það svo misjamt hvaðan valdi getur komið, svo vísað sér til Foucault, áðurnefndrar Spivak og fleiri fræðimanna. Þess vegna rétt að undirstrika vitund og atbeini einstaklinga mótast ekki endilega sjaldnast kannski einstaklingsbundið, heldur allt eins út frá þeim símótandi kröfum sem umliggjandi samfélag setur hverju sinni, úr grasrótin eða frá pólitísku yfirvaldi. Hver og eitt samfélagsþegn lifir sér þannig samhliða inn í þá sjálfsmynd sem samfélagið ætlar honum. Nú hvernig birtist þá bakgrunni minn, sveitin og stríði við kaupfélagið í viðfangsefnum mínum áherslum við rannsóknir? Jú, eins og ég sagði hér í upphafi, þá hef ég verið upptekin að skoða atbein og iðju í hversdagsmenningu fortíðar. Hvernig hversdagurum birtist í samblandari og breyttri útgáfu hugmynda og athafna fyrir atbeini almennings frekar en yfirvalda. Ég hef sem sett verið upptekin við að finna út hvað fólk var að bardúsa í fortíðinni og hvernig vitund þeirra mótaðist af einstaklingsmyndum og samfélagslegum áherslum að fanga hversdag almennings og valdið sem í honum býr. Við rannsókn sem ég gerði á kristnitöku Íslendinga skoðaði ég til dæmis það sem kallaði becoming í fræðunum. En becoming vísa til ferlisins sem átti sér stað, sá sér stað við samblöndun, sem sagt bræðing, ólíkra viðhorfa og gilda. Að kristnitöku ferlið hafi ekki endilega snúist blendni í trú eða skyndilega yfirtöku kristni á heiðnum sið vegna ákvarðana tekna af ríkjandi valdhöfum, heldur ný viðhorf og þekkingu sem smitaði hversdaginn og daglega athafnir almennings, rétt eins og þegar mér þótti ekkert svo galið að ganga með hundálum hálsin, af því að það taldist eðlilegt í því samfélagi sem bjó í þá. Það truflaði mig heldur ekkert sérstaklega í kristnitöku rannsóknum mínum, hvort Þorgeir ljósvetningagoði hefði legið undir feldi á alþingi árið 1000 eða ekki. Ég vildi skoði gegnum fornleifarnar hvernig almenningur á Íslandi nýtti sér hugmyndir kristninnar í daglegu lífi, bardúsi hversdagsins, og hvernig nýjar hugmyndir auðvitað sér bland við þær gömlu. Niðurstöðu mína röskuð ekki þeirri mynd sem brugðu hefur upp af stofnana tengdri kristni á Íslandi, myndina ofan, en það var það ekki markmiðið. Ég velta engu síður fyrir upp þeirri spurningu í rannsókn minni hvort skilgreina skuli kristnitökuna sem pólitíska ákvörðun tekna af yfirvöldum eða hvort svo einstaklingsbundna og hversdagslega að neðan hafi gengt áleika vega miklu hlutverki því að kristin trúa lögtekin á Íslandi á sínu tíma. Helstu niðurstöðu mínu voru þær að kristnin hefði boðist til Íslands með óskipulögðum og tilvélanakendum hætti fyrr og í ríkari mæli en ætla mætti af rituðum heimildum. Enda sú mynd sem þar birtist fremur tengd uppbyggingu kirkjunar sem stofnunar að óskríkjandi valdhafa. Eins kom fram í rannsókn að trúalegur og félagslegu bakgrunn landnemanna, samfélagslegu vitund þeirra, hefði að líkindu verið langt marktækari en áður hefur talið. Vegna mismunandi birtingamynda kristninar samhliða forkristnum síðum meðal þjóðfélagshópi í Evrópu og germanskri járnöld. Þannig hófst kristnitökuferlið í raun fyrir landnám Íslands meðal þeirra sem síðan settust hér að á 9. og 10. öld. En við uppgröf sem fór fram innan ramma þessar rannsóknar á kirkjurúst á Þórarinsstöðum í Seyðisfirði mátti greina áhrif víða að til dæmis í byggingastíla ættuðum frá sunnaveru Noregi, altarasteinum innfluttum frá Ítalíu, heimagerðum steinkrossum með lagi sem rakið er til Hamburg Bremen og silfurmynt frá Danmörku. Þarna birtist hversdagurinn í samblandar og breyttri útgáfu hugmynda og athafna fyrir atbeini almennings og yfirvalda, sem sé sitt lítið að hverju úr hversdeginum. Og rannsókn mín á klausturinn á Skriðu var að sama toga. Ég vildi skoða hversdagslífið í klausturinn út frá fornleifunum og öðrum heimildum sem voru til úr því. Hvernig þið einstaklingsbundna og smáa getur endurspegla samfélagsleg viðhorf. Sú mynd sem birtist úr jörðinni við uppgröft á rústum þess, efniviðrun sem ég nýtti með til túlkunar á hversdeginum í Skriðuklaustri, var síðan langt fjölþættari en ég átti von á. En af hverju kom hún á óvart? Var það vegna þess að myndina ofan er fyrir mér oft svo einhæ og hversdagurinn svo fjölbreyttur og meira spennandi. Hann höfða greinlega meira til mín.
Ég skoðaði hvernig hinn staðlega hugmyndum klaustrin tók á sig form í innlendu byggingarefni miðalda og hvernig stofnendurnir, stjórnendur og íbúar reyndu að fremsta megna halda í hefðina. Klaustri var þannig bræðingur af hugmyndum sem birtust í efnismenningu þess. Ég ætlaði nú að sleppa því að við vorum einmitt að ræða um þetta þegar við fyrirum að tala eitthvað sem við erum búin að tala mjög oft þá finnst okkar svo leiðilegt. Þannig að ég ætlaði að fara að sleppa því að lesa upp allt hérna því að tala um þetta. En ok, þið fáið að heyra þetta. En hérna príoranum tókst augljóslega að koma upp rammgerðum húsum og kosta byggingu veglegra kirkju á undraverðum tíma. Þannig hefur þeim með aðstoð biskups, stofnanda, víðs og óvíðs starfsfólks tekist að uppfylla kröfur gefanda og samfélagsins í kring. Í klaustrinni lifði síðan og dó fjöldi fólks, margir sem áttu við margóta að krankleika, stríða vegna sjúkdóma, slysa, vinnuálags og fæðingagalla. Bæði munur og jurtir benda ennfremur til að einhverja tilraunir hafi verið gerðar til lækninga á staðinu. Áhald eins og bíldar, skurnívar og nálar fundust og aðfluttar í lækningajurtir uxu við klaustrið. Þetta snerist í daglega líf, hvers dagurinn í klaustrinu á skriðu og 16. öld. Mannmargt var á skriðuklaustri á klaustutíma og erill mikill við heimilis og bænahald. Kostnaði rekstu klaustursins hefur að samaskapur umtalsferður, enda var það snemma ríkt af tekjustofnum. Matargjafir, afgjöld og leiga jók fjölbreytni þeirra fæðu sem hægt var að veita aðkomandi fólki í íbúðum. Því varla hafa reglubræðina notið þess einir að safna auðafum eingöngu fyrir sig. Þá er ljóst að þeir hafa ekki heldur sinnt þeim störfum, sem sinna þurfti hverstags heima í klaustrinu. Það gerði svo kallega leikmenn, stétt almúa sem ekkert hefur borið á í gangverki Íslandssögunar. Sé litið til skriðuklausturs og kirkjugarðsins þar, má ætla að stétt leikmanna hafi verið álíka fjölmenn hér á landa á kaþólskum tíma og hún var í nágrannlöndum Íslands. En þegar ég lagði bílnum mínum heima eftir útsýnisferðin mínum hversdagsmenningu landans í fyrra, þá var ég einmitt hugsi. Ég hafði farið á staðina sem fólkið sjálft býr til eða endurskapar í gegnum minningum eigin menningu en ekki þá sem búin til að viðkomandi yfirvaldi eða stöðlum reglum markaðshyggjunar. En það var einmitt þá sem ég áttaði mig á því að ferðin var að sama meiðu og aðrar útsýnisferðir sem ég hef farið fortíðina. Og ef þetta að vera hvirlönd þá ég bara nokkuð sátt. Takk fyrir mig.